called The Lion and the Moose, which is aboot a lion and a moose. So no surprises there, eh? "What is this?" the lion said, drooling frae his jaws, looking doon at a wee tottie moose, graspit in his paws. "Mercy, Sir Lion," said the moose, "please just let me be. I'm no even a snack for you, being sae awfu wee. If you let me go noo, I ayeways will be grateful. I'll help you oot in time o need, if your karma should prove fateful." The lion says, "Dinna make me laugh. Help me wi aa my power. Sic a thing may come to be should hell e'er freeze ower." The lion wasnae that hungry, lucky for the moose. He slackened aff his grasp and let the wee moose loose. Twa days later, the moose was oot. He heard an anguished roar. The lion was trapped in the hunter's net. Time to settle the score. The moose gnawed richt through the net, laughing tae hissel. "That's you free noo, king o beasts, it must be cauld in hell." The lion thanked the moose as they walked hame through the scrub. They drank their friendship to the lees when they detoured to the pub.